Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum, bika astaghisu ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Jadi, deungon hana ulôn tinggai keuhormatan bagi seluruh lapisan masyarakat nyang bahwa sebagian masyarakat tanyong bak lôn. Jadi, gohlom peureuti Islam sabe talu, golongan Islam talu. Nyoe peureulée lôn peugah bacut, lôn bak saboh watée geuundang u Jakarta. Watée trok u Jakarta, peue masalah? Masalah dialog kebangsaan. Di dalamnya diceritakan bék lé teujadi lam nanggroe geutanyoe politik identitas, politik agama. Nyang jeuet politik kebangsaan. Nyan jipeugah. Jadi, lôn bak watée nyan ka teuingat. Ka teuingat. Teuingat na lôn debat inan teuntang masalah Aceh. Tapi, na lah geubri keuringanan untuk Aceh. Karena Aceh nyoe otonomi khusus. Ka menyangkut dengan hal yang lain. Bah pih ka na keuringanan gob mantong diwanti-wanti. Gob ka keureuja. Jadi, politik identitas. P3 melambangkan Ka'bah. Ka'bah nyan mandum ureuëng jiteupeue identitas umat Islam. Nyoe masalah identitas umat Islam. Mungkin dalam hal nyan kheueh keroyok ramé-ramé sehingga hana lé meucunggok peureuti Ka'bah. Tapi peureuti Ka'bah nyoe peureulée diselamatkan karena ureuëng tuha. Golkar ureuëng tuha, PDI ureuëng tuha, juga P3 ureuëng tuha cit, nyoe peureulée diselamatkan. Nyoe masalah jih. Inoe hana lé. Singoh peugah laén. Nyoe masalah jih. Politik identitas nyoe hana jeuet lé beurlaku lam nanggroe nyoe. Meunan lah rapat. Juga politik nyang nuansa agama jeuet. Nyoe brat tantangan bagi geutanyoe ureuëng Islam. Brat tantangan. Saban, brat tantangan. Nyoe hana tawoe bak dasar, nyoe susah untuk meunang. Lagée geupeugah lam Al-Quran. Jadi, peujuangan nyoe na dua macam. Na fi sabilillah, na fi sabilit taghut. Kemudian bak surat adalah bak Mujadalah, surat Mujadalah. Nyang geupeugah laju dua golongan cit, nyang satu Hizbullah, nyang saboh teuk Hizbus Syaitan. Ya, meunan. Nyoe bak surat Nisa, nyang pertama fi sabilillah. Nyang keudua fi sabilit taghut. Nyoe tawoe nyoe bak fi sabilillah keunan tawoe. Memang brat. Susah that masyarakat Islam item woe keunan. Fi sabilillah. Jadi, beujuang bak tajak kon meunurot keuteuntuan Allah. Tajak taduek dalam hai tamé peujuangan nyang meunurot keuteuntuan Allah. Barô meunang lé. Nyan ban. Meunan. Tapi wallazina kafaru yujahiduna fi sabilit taghut. Ureuëng kafé jih jibeujuang bak jalan taghut, jalan hawa nafsu. Ngon iblih syaitan nyang keu jalan nyan. Jadi arahan di awaknyan meunurot diarah lé hawa nafsu. Sedangkan geutanyoe peujuangan meunurot geuarah dari Al-Quran Karim. Beurangkat dari peurintah Allah deungon atoran Allah keupada ridha Allah nyan ban. Nyang keunan tajak, nan tajak. Keumudian di awaknyan, di awak kafé, awak nyang jak di ateueh jalan taghut, nyan jimeujihad awaknyan. Ban keupimpinan dalam jihad awaknyan syaitan. Ambil salah lagée ubah inoe. Faqatilu auliya asy-syaitan. Teuma nyang ka meurumpok ngon saboh golongan tu soe talu. Tina jaweueb, "Inna kaida syaitana kana dhaifa." Talu awaknyan. Karena keukuatan tipu daya syaitan jauh leubeh leumoh daripada tipu daya Allah. Wa makaru wa makarallah. Innallaha khairul makirin. Nyan meunan, jak tawoe keunan memang susah. Jak mita ileumé peujuangan. Nyan ban meuhan putôh. Politik identitas hanjeuet lé lam nanggroe nyoe. Nyan ban hanjeuet lé. Mungkin ka ramé that gob ka lam nanggroe nyoe, teuma hana teupeue. Ka ramé that ureuëng nyang kon Islam. Maka hana beurani lé peugét politik identitas. Nyang ka jeuet PKB nyan kadang, dan nyan PKB nyan furuk daripada NU. Tapi hana cit PKB, Partai Kebangkitan Bangsa. Hana lambang jih melambangkan Islam. Meunan cit peue laén, karena memang hanjeuet lé. Nyan meunan. Jadi oleh karena nyan geutanyoe bék tamayeueng. Bék taseutôt nyang salah-salah. Seutôt nyang beutôi-beutôi. Seumangat beutôi. Nyan seutôt nyang salah-salah, ka geusalah. Nyan meunan. Usahakan kepada beutôi. Bangun peradaban nyang beutôi. Mangat beutôi. Meunyoe tabangun peradaban nyang salah, ka keuh rôh keupada salah. Nah, meunyoe salah nyoe ka majemuk, ka ramé that ureuëng lam nanggroe salah, soe beutôi lom. Nyang salah jih. Hai, beutôi lé awak ka mandum jih ka salah. Nyan meunan. Jak keupada nyang beutôi. Bah pih hana soe seutôt. Peugah nyang beutôi. Bah pih hana soe patéh. Meunan. Meunan. Nyan meunan nyang jeuet keu jaweueb. Maka oleh karena nyan, bangun semula, hai ureuëng Islam. Memang beutôi. Saban, hidup kali usaha luar biasa. Lagée gab that la ilaha illallah nyan jadi das. Nah. Meunan nyang jeuet lôn marit, mudah-mudahan beureukat dibri Allah. Bék salah paham, nyang salah geutanyoe teuma bak lôn. Aman, mudah-mudahan geuteurimong lé Allah Taala amalan geutanyoe lam buleuen puasa. Lheueh seumeubeuet tapeugah lé haba siat. Seumeubeuet peunteng. Isytighalu bil ilmi afdalu minat ta'at. Kemudian peugah haba lé siat. Haba. Inoe keuh mantong bak ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.